Madaydayaw ti Diyos kakabsat, kablawan kayo iti naimbag nga aldaw tayo amin, iti napatag nga nagan ni Apo tayo nga Isus. Siyak ni Brother June Peralta, iti Praise and Worship Fellowship. Datayo dito'y Ilocano broadcast, kat agyaman ak iti time yung itatangal daw, iti panagdengag yung iti sasauna. Kat awan iti sabaling idaydayo tayo ditoy no dilaang niya po tayo nga Hesus Kristo. Kat no adaman iti ibingay ko kada kayo kat nga sasaw niya po Hesus kat masarakan iti Matthew 6:33. Nga kunana ipang pangruna yu ket di abiroken ti pagarian na kentong palen ti pagayatan na. Ket itidnan to amin nga kasapulan yu. Agkararag tayo kangatuan kan manakabaling nga Diyos, agyaman kami ti kinimbag mo, bindisyon ng dagiti nga sasaom, kat Apo Isus, sikay ti mangtulong kanyak, balin ka din nga bindisyon da ito, kadagiti aming nagdingay kanagbuya. Dagiti ti dawatin me, in Jesus' name, Amen. So, nagdaman iti kahit kung ibingay, kada kayo kakabsat, kat iti title na kuna nga How to Please God, when no kasano tayo nga may ayo iti Dios. Kasi tinabasa tayo iti Matthew 6:33 nga kunana nga ipang pangruna yu ket di abiruken ti pagarian na kentong palen ti pagyatan na ket itidnan to amin nga kasapulan yu. Kas personal testimony ka aiten nga kabsat inang rugi iti December every Domingo iti dayto nga bulan. Every Sunday kat taada iti mandatory nga overtime me. Nung kunana iti sasaw ti Apo nga unaen tayo iti pagarian na. Kat iti naramin ko kakabsat gaputan na patag iti gawain ti Diyos kanyak. Kat adtoy nga tapno makaten lang iti Sunday. Gamit ak iti unpaid time off ko tapno makastrek ak lang iti Domingo. Tangamin adaji iti uneg ti puso kat adaji kayat ko nga makaaten iti Sunday iti sasao ni Apo Diyos makangaga kadag iti sasauna kat kastamot ko makadatayo nga adda ko madayjay iti amin nga banag ununan tayo ko man ni Apo Isus iti panagbiag tayo iti John 14:15 kunana nga intuloy ni Jesus tinagsao no ayatendak tong palinyo dagiti bilbilin ko kunana. Kat ay ayatan tayo matlang ka din ni Apo Jesus. Kat no timay sang proof wenno ebidensya nga ayatan tayo ni Apo Jesus kat masapul nga tong palin tayo dagiti bilbilin na. Kat kunana dito yung binasa to dito Matthew 6:33 nga kunana ipang pangruna yu ket di abiruken ti pagarian na kentong palen ti pagayatan na. So masapul no ayatan tayo ni ti Dios masapul nga tong palen tayo ti pagayatan na. Ket dagitoy iti kasano tayo nga may ayo ti Dios masapul nga unaen tayo isuna iti amin nga parte ti panagbiag tayo masapul nga tungpalan tayo dagiti bilbilin na. Iti malakay treten kunana pay kakabsat nga iti may kaalo nga wagas tapno may ayat iti Dios ket adtoy nga mangted tayo kuma. Ited tayo kuma dagiti pagkapullo tayo. Kunana iti malakay treten nga yegyo ti amin nga pagkapullo iti templo tapno adu ti taraon sadyay. Padasendak ket ilukat kunto dagiti pagidulinan ti gameng sa dilangit ket ibuyat kunto kada kayo tinawadwad a bendisyon. Pudno daytoy nga amuyo kabsat iti sekreto iti sekreto ti na nakayayo unay nga panagbiag isu dayjay ited tayo iti para ited tayo ti para ti Dios. Ited tayo DJ 10% ti amin nga kita tayo iti income tayo. Kasi ti siyaken ti aytak nga asawa ket napadas min iti
iti mangted para ti Dios ket atoy nga iti resulta na atoy nga binindisyonan na iti panagbiag mi. Binindisyonan na kami iti na pisikalan, na materyalan, kangurunaan iti na spirituan nga panagbiag mi. Isu nga no iti panangayayo ti Dios kakabsat umuna masapul nga unaan tayo isuna, sarakan tayo iti pagayatan na may kadwa, masapul nga tungpalan tayo dagiti bilbilin na ket may katlo, masapul nga itid tayo dayjay para ti Dios. Kanyami nga gasawa tuy nga itid medyo kabalan mi para ti Dios, 10% iti kita mi at tuy nga para iti Apo ket at tuy nga makatultulong kami pa kakabsat kadagiti kadagiti na dumaduma nga churches di Pilipinas kastamat ditoy main church ditoy Amerika kakabsat. Ket agyaman kami ti Dios ta pudno nga naging bago na isuna. No mangmangted tayo no napadasan ti mangmangted adadu pa iti isukat ti Apo nga bendisyon. Kunana pa iti Philippians chapter 4 verse 19 nga ket iti ti Dios ti amin na masapul yu babaen iti nawadwad kinabaknang na ken Kristo Jesus. Pudno detoy nga ti Dios ni Apo Jesus kabawilan na nga ited amin nga kasapulan tayo. Tangamin iso na iti source iti amin nga kinabaknang dito irabaw ti daga. Iti amin nga kinabaknang agagapu amin kani Apo Jesus. Iso nga ahitan nga kakabsat nga agdengdengag ken agbuybuya ti Dios ket mabalinan na nga pabaknangin na tayo. Ni Apo Dios ket kabailan na nga i-provide amin nga kasapulan tayo. Nulaeng unaan tayo isuna, nuunaan tayo isuna, tungpalan tayo dagiti bilbilin na ken itid tayo dagiti paraken kuana. Madaydayaw ti Dios ket dagito iti sasaw ni Apo Jesus ket siyak ni Brother John Peralta iti Present Worship Fellowship kablawan kayo iti ay nagan na Apo Jesus ket numaminsan manin nga Domingo ay tan nga kakabsat agdengeg ken nabuya tayong tumanan iti Dios ti mangbendisyon kada tayo amin.